Aphrangsi nanglitum pherangke bitung aphan neli ahin pen kardom pipajir-iklo, kardom lapen kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame nelitum Women KSA ahin pen kardom pipajir-iklo, kardom. Nelitum non pini ladak press meet kangni mate nelitum ladak nanglitum aphan nangchopha alamthe abangke lapu helo. Athema nelitum Women KSA pu nelitum amahang pathektanglo, laso aputhaksi non nelitum nanglitum aphan kethan paklarji abang lapu helo. WKSA Women Karbi Student Education, man kedo Karbi Lo Charli Asong maiphu lapen founder late Pratap Chandra Tokbi akehai lapen manpeng Gandhiram Timung konchunbang akehai aphan nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong ahin pen ning aklong pen chongduk lapen man pajir-iklo. Nelitum alangli so-angjir mate so-arlo ahin pen alanglitum aphan manpeng kepadam mate kelangplot kelang-ai pen alanglitum aphan man kepipe puke mentune ta mathathe. Nelitum so-arlo atum ke thite thi rengte reng bang hako pen ta Rongpharpi Rongbe ke so-arlo pen kachepangtang abangpi lo. Lasi nelitum kachesongji pu ning kehang kedosi labangso nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong pu amahang pathekpon. Athema hamphang along nimsopimar atum aphan kachinek kaholo kelangrem kelangplot kapanahok pen chenglok non an kahingno asai pen kachesongpiji ining kethe theklongledet ason lapen Karbi Lo Charli Asong lapen penang an hamphang asong atum KSA mahang pathek pu pen ajoksi nelitum aphan apoi ne kepilo. Tebon sita lake ahok kali. Nelitum akemang ke nimsopimar atum aphan ahok akangsai kelongji aphan kacharli akorte ingjir mate angtan arlo kedo an atum aphan pasungsedet nangji lapen kacharli ahin sita so-arlo atum katikuk kedet nangji pu akemang pensi nelitum chesongji. Lasi nelitum kachesong, nelitum kachinghon ex KSA Karbi Lo Charli Asong neli po phurun nanglitum kedo-an press meet along nelitum aphan nangkejongpon alamthe nelitum aphan chividru nangji puke nelitum kroi thekthe. Lake aron ta kali, nelitum aphan nangpri un-e ajakong ke constitution along nangpidet loke so-arlo pinso puta chipu nangnelo, un-an pen klemrappet me chesongrappet adim an ke chesongrappet lonang lapen klemrappet lonang pusi nelitum so-arlo Women KSA ahin pen choningri ponthulo. President lake neli Dimi Hansepi, Secretary Ridika Teronpi. Lasonsi freedom to from education or union, Article 19C guarantees the right to from education or union. Citizens have the freedom to from social, culture, economics or political education or union. This right allowed individual to collectively pursue common goals or interests. There are many rapes and murder case pending in Karbi Anglong. Has many social and student organization have been protested against the said issue, but still result unheard. The government have compromised many rapes and murder case by giving compensation, failure of Beti Bachao, Beti Padhao slogan of BJP-led government. The Women Karbi Student Education, WKSA, was formed to unfurl the women empowerment, women in protection, and to pressurize to give justice to the victim family. The Women Karbi Student Education, WKSA, urges the administrative and authority to take immediate action against the culprit. Lalo. Patumi hala abarim KSA ma, ex KSA atum rangke amei kepahut ningje ponlo ke, nangtum la WKSA ke lake chividro de, nangtum si chividro de pulote nangtum mane si kaprek prek kakangsai la piponji ba, so nangtum ke pisi la piponji. Nelitum ahin pen abangke lapuson alangtum aphan kethakdun kangtung athe alanglitum prekjik akangsai puke chipu nangne, athema nelitum so-arlo pensi kabor-i, athe nelitum ladak Karbi Anglong aphan kachelangji aphan, Mate keklemji ni kang aphan ako ason kalilo, ako ason asarlo atum sitame hem kedo pu ajat kalidet apotsi nelitum abang ta mathalo, alanglitum ex KSA atum arta ta dolo, lapen alanglitum si nelitum aphan ning nangrungdun nangpo, alangtum ta nang ta alangtum nelitum aphan ta nang support si kenangpo je so-arlo atum ta non nangklanglo lapen only la, koson lo po, so-arlo atum aphan dele nelitum kachelang puji bale akhil la Karbi Anglong along belek belek akesung dopik homoisa do-o lasi laso aphan kachesongji aphan alanglitum along ta nelitum cherapdunji alanglitum nangthanlo pulote ba nelitum along sitame nelitum un-e adim ta alangtum aphan nelitum hangponpo. Lasonsi itum cherapji aphansi itum ning kehang. Lapotsi alangtum nelitum aphan nangpasungji pu abangke nelitum sitame so-arlo pen kopilo, emethang ining kipung mate ining phukdak. Arloso atum ko-an kechini kepho, ilitum ke kepho atum si chechinilo, so-arlo atum akesung kopilo ne ke arloso atum si chechinilo, pinso atum nangchinidunde lapotsi nelitum ke la Karbi Anglong atum aphan ke nelitum laso akesung pen kepajokji aphansi nelitum sitame laso asong abang chesenglo, lasi nelitum kachi-withdraw pu abangke itum chi-withdraw thekthelo. Lapen alanglitum aphansi ulta nelitum abang chuning, alangtum aphansi nelitum choningri thupo je alangtum tame nelitum aphan nang-ordun asonte, ba nangcherapdun asonte pusi neli ahin, nelitum kadokave WKSA ahin pen choningri pon thulo. Nelitum aphan chi-withdraw non pu abangke nelitum chi-withdraw pon thekthelo. Ante hala alanglitum putholo je nelitum aphan hamphang asong asai klemri kali tame klem nani. Wa bis tame WKSA abang amen in-eder hala kedotang hamphang so-arlo asong le chepa-ong muson le mesenji pu lasi bangso ta nelitum ahin pen puthi puji. Arloso asong ke athema Karbi Anglong along ke itum ke non ladak ke only arloso asong ke non isi avelang, lasi halatum asong ta bang chiklemvet pu alanglitum sitame padovet na. Lason angthaksi non nelitum sitame labangso asong ke nelitum ta lapusi chiklem ponbompo. Athe alanglitum keklem un-e adim sitame nelitum nanghang, nelitum aphan nanghang pulo pote nelitum sitame dunpo, ba nelitum sitame konane ke un-edet ason ba nelitum laso arlo asong aphan sitame nelitum hangponpo sita alanglitum nangchepa-okdun nangji pu abangke nelitum abang ta chepa-okdundelo, athe nelitum ta kethekthe ason le do sita la halatum women, hala aban asong atum alongsi nelitum tame charlidun thupo. Nangtum aphan apun jong thu. Tangte la, latum hedon kedam hala, abarim KSA atum, yang ke mai phalong, nangtum aphan jong, kalau de nangtum ke hamphang asong keklemji arta le lang, lapen major si lang si. Sebangso kutang nangtum yang pisi lang si. Arta alam abang ladak vangvelo athema so-arlo atum aning kipung, mate so-arlo atum aning kehang keklemji aning kehang lapusi nelitum sitame chesenglo je kethek ke akleng ave. Lason angthaksi akebi akleng ke dak avelo, arta ta jongdamdelo. Athema lapen non ladak non kedo sar atum an sitame arta kedo saidelo. Lason angthaksi neli sitame ne arta sitame dolo, neli sitame non ningkan phlikep suli voilo. Lapen nanglitum labangso hamphang asong keklem nangtum future aphan si kasik sak ko pathe. Kasiksak pulote lake ladak ke nelitum kejok aphanta kopilo kapasiksak ave lapen bang aphan kopilo nelitum ke kapasungji aphanta ave lapen lang-ai langplot pata ave. Nelitum ke kacharlidunji. Alanglitum alongsi kacharlidunji je sopinso keklem kedam along so-arloso atum ta charlidun nangji laho pusi nelitum abangke kacharlidun. Lapen ethe alam Karbi Anglong pulote itum isi hemtun ason, lason angthaksi hemtun kachopoche pulote pinso ta do nangji, arloso ta do nangji, lasi lason angthaksi pinso atum keklem along sitame nelitum so-arlo atum sitame klemdunte meji laho pu kamathasi nelitum abangke labangso asong sitame sengpon-iklo lapen nelitum arta do ave labang nelitum mathadamde sita keklem theklem pu nanglitum nanglangdun non nelitum tame thekthe ason tame bor-iponbompo. La Karbi, Women Karbi Student Association aphan pathek nangtum pine asai kedeng ason dolo nang. Oh, nelitum keseng ta non helang apotsi nelitum tame non program mukha nelitum schedule mukha bonai-ikbomlo, non nelitum tame kedamji aphansi chesik-ikbomlo, lapen non a-case mukha sitame nelitum arjulongbomlo, lapen nelitum kedamji aphansi chesikponbomlo. Along pen along. Ison alam, ex KSA atum kaningjepon ateng pulote, nanglitum non la so keseng along pen ke, mane nanglitum along aphi nangkarjapdun atum komane do, laso ali kecho-en aphan komane do, nangkarjapdun thip abang. Kudo laso aputhak nanglitum pi ahin pen pilo puji. Lake alanglitum nangkipu ke lake ahok kali, athema nelitum nangkerapdun pulote lake so-arlo atum kabor-i along ke majok sitame nelitum aphan nangrapdun me, lason angsa alanglitum le nelitum along nang support te la tame, athema alanglitum si aphrang pen keklemtang abangphu pina apotsi alanglitum si alanglitum nelitum aphi nangkarjapdun pulote la alanglitum ining arong ongchotpo, lasi non sitame nelitum aphan ke bang, Netum kethekthe alongsi nangpakengdun ba lason klemnon lapu damnon puke lake nangkerapdun ajat, nelitum aphi kedo pu abang ba nangkarjapdunthe pu abang ke ave. Nangkachong la, ini lo la kar-itang la, Rina Ronghangpi laso chevoi do aphuthak nelitum van kachesong ting. Nelitum ke labangso aphuthak ke nelitum pini pensi nelitum la kesong kachesong pachengpon-iklo, lasi alanglitum aphan ke nelitum ke ri tarlip bomji lapen alam kopi athema koson pen ma pen nelitum ta karju pen chenglok akam keklem sitame nelitum dode sangse pensi klemponpo labangso la Rina Rongpipi alangli arta kedo asar arlosopi lapen alangli ri pen kevang pasang sonam khotona kepho ke lake nelitum sitame dodun joije pusi nelitum chipathikponlo. Nanglitum ahin pen memorandum kipi ason dolo ma? Non mat ke avelang. Te kipidam aphansi nelitum non chesik bomlo, documents amokha nelitum non klem-ik bomlo. Non dobom la BJP sorkar atum ke aslogan masi dokok BJP bachao BJP padhao mo. Ta non pulo ke ta la chor atum ke chok ana kedang si. So aphuthak nangtum, chorlo kejok bang ke thanang tu pulo nangtum nangtum pen message. Lasi non aphrangsi abang ke la law abang alanglitum nelitum aphan, nelitum pupelo la all Assam ba all Karbi Anglong along ke la nelitum aphan protect abang alanglitum strictly pen nelitum aphan nangrappon nangpo. Non kedamtang pen non iphrang kevang kevang ke akejok van kelongji aphansi nelitum non kedobom sorkar aphan sitame choningrilo. Lapen ako nelitum aphan nangrapponpo pu ta nelitum ning chethepon. Nangtum ahin pen la non so arlo la kejok van aphuthak kedo kethak nangtum koson pensi kedo kethak keterok tok nai ma laso aphuthak nangtum. Lahai ke non nelitum lasi non awareness pi-ikpo, athema nelitum sitame so arlo aphan ta kachepareji do lapen kachepakeng siroiji ta do, si lahai sitame nelitum awareness kipiji aphansi chesikpon-ik bomlo.